Упсэу. Укӏуэжми, уэ уи анэм сэлам тхуехыж, тхущӏэупщӏэж. Ауэ си жагъуэ хъущӏащ, тӏэкӏу фызэремыдзэкъар, фызыгуэр Уэли дэдзэкъаным иужькӏэ мыр ди унэ зи абыкӏэ умыщӏ. Алыхьым куэдрэ фыкъигъакӏуэ. Уэ дэнэ къуажэт? Сэ сымалкэщ. Малкэ, нытӏэ. Малкэщ. Мы хьэблэр унэм нысэращ, ара? Нтӏэ, мыращ. Мыр Шэджэмс. Нтӏэ, си гуапэ хъуа жьыщхьэ махуэ ухъу. Ауэ си жагъуэ фщӏа тӏэкӏу зыгуэр фызэрывмышхар. Ари зыгуэр хъунщ. Нтӏэ, зы ӏуэхущ къефхмэ, мы Тыркум еплъыну си молэхэри. Зы ӏуэхущ ефтмэ, ари пхуэдэу дгъэбыдэнщ мыстыр. Алыхьым куэдрэ узыншагъэкӏэ дызэкӏэлъигъакӏуэ, дэрикӏ фи анэ тлъагъуу, дызэрыцӏыхуу, дызэрылъагъуу щытам, дызэрылъэгъуам си гуапэ хъунут, ауэ дызэпэжыжэӏуэ мыгъуэщ, ауэ фэ нэхъыщӏэхэр фыкъакӏуэмэ фыкъыдыхьэ, ауэ хуэдэу фызэрыдэкӏыжыр си жагъуэ хъуащ. Тӏэкӏу фемыдзакъэу. Жьыщхьэ махуэ ухъу, дедзэкъащ умыгузавэу. Нанэ дыщэ хъун, си гуапэ хъуа. Упсэу, тӏасэ, упсэу. Щӏалэ молодецхэ мыхэр. Жьыщхьэ махуэ ухъу. Фыщӏэщ ухъу. Нэхъыфӏыжу, Тау тӏасэ, фыщӏэт. нэхъыфӏыжу. А зи гъащӏэ кӏыхь Элеп хъун, а зи мея гъащӏэ кӏыхь хъун. Алыхьым гъащӏэ къывита. Эй, тӏэкӏу Зы щхьэ умыгузавэу дахэӏейщ. Дэнэ къипшахьи мыхэр? Мыхэр мы си шыпхъум и щхьэгъусэ Тыркум щопсэу. Митӏур абы и ныбжьэгъущ. Мыбы и щхьэгъусэри Кӏэбышэхэ я пхъурылъхущ. А зи гъащӏэ Мис кӏыхь апхуэдэу хъун. дызэмис мыбы Алыхьу мыхьэр дыкъэзыгъэщӏам тӏасэ гуфӏэгъуэ къывити, фыузыншэу куэдрэ мис апхуэдэу Алыхьым къывигъэкӏухь. Амин. Нартанэр зэвгъэцӏыхуу, Нартанэ дэнэ къуажи фыкӏуэ мис апхуэдэу фыгуфӏу, фыжану Алыхьым гуфӏэгъуэ иныр къывит. Си гуапэ хъуащ, ӏей, си гуапэ хъуащ. Ауэ сыт Узыншагъэкӏэ сыт хуэдэ уфӏы, нанэ? Алыхь сыфӏ дыдэ. Машаллах, Юки, машаллах, шыкур. машаллах жытӏэнщи. Хадэшхуэ зэрехьэ, бжьын, бжьыныху куэд ӏей Нтӏэ, арагъащ, хесэ, ар и арагъащ, закъуэу, апхуэдэ и яужь зритым закъуэ. щхьэкӏэ. Алыхь, си гуапэ дыдэ хъуам, ӏей, си гуапэ дыдэ. Нанэ, ныги дэ Тыркум дыщопсэу, абы абы дэс адыгэхэм дащыщ. Урысейм дыщыпсэу, иужькӏэ Тыркум дыкӏуауэ араӏым, нанэ. Тыркум дыкъыщалъхуащ, си едэшхуэр, и адэр, сытми. Светымкӏэ фыкъакӏуэ. Апхуэдэщ. Дэ Урысейм дыщыпсэу, иужькӏэ Тыркум дыкӏуа хуэдэкъым, нанэ. Накӏуэ, мон тӏэкӏу уэздыгъэмкӏэ къакӏуэ. Алыхьу дыкъэзгъэщӏа, ӏей, радиохэм къет Тырку, Тыркур къашэжын хуейщ, аращ, моращ жери, Алыхьым фӏыгъуэр къыфхуищӏэ, тӏасэ. Фыкӏуэ фыдыхьэ, феблагъэ, Алыхь си гуапэ ӏей хъуам. Эй, мыгъуэш Алыхь, ди хъэрат мыстыжьхэм. Хьэуэ, хьэуэ. Нанэ, нанэ. Мыбыхэм зоӏэ, хьэуари, щӏыри, хэку жари фӏыуэ ялъагъу. Абыхэм щхьа сэри фӏыуэ солъагъу Эй, мыхьэр. си гур зыгуэр хъуащ, Нтӏэ, Алыхьым. нтӏэ. Я ядэшхуэ, янэшхуэ абы я къалъхужахэр, Эй, Фатимэ, я сыӏуэуэ. благъэхэр къагъуэтыж, мис афӏэкӏ ӏуэху Сыту ямыӏэу. псапэшхуэ, Нтӏэ, псапэшхуэ сщӏаӏи. нтӏэ, ара. Алыхьым зи гъащӏэ кӏыхь ищӏынхэ. Алыхь, эй, мыгъуэ дызэрыӏугузавэ. Хьэуэ, хьэуэ. Нанэ, мыст, мы лъэныкъуэм апхуэдэ упщӏэныр емыкӏу сщӏауэ. Нтӏэ. Жеӏэт укъыздикӏа. Сыщхьэлыкъуэпхъущ, сынартан нысэщ. Алыхь, Нтӏэ, дэтхэнэ лъэпкъым ущыщт? Дэтхэнэ лъэпкъым уисрэ? Иджыпсту Дол лъэпкъым сисщ. Дол. Дол, нтӏэ. Дол, нтӏэ. Дол, Дол лъэпкъым сисщ. Къуажэкӏэ сыщхьэлыкъуэщ. Шамушкэ. Нтӏэ, нтӏэ. Шамушкэ. Нартан мис деж щопсэу Фатимэ и гъунэгъу дыдэу. Фатимэ дыщэщ. Фатимэ ар дыщэ, золото. Уэли, пэж, пэж. Нтӏэ, Щхьэлыкъуэм уи анэ адэм и лъэкъуацӏэхэр сыт? Зыгуэркӏэ дызэблагъэу пӏэрэ сыноупщӏ аращ. Алыхь, Щхьэлыкъуэ Къэжэрхэ. Къэжэрхэ. Къэжэр. Нтӏэ, Къэжэр. Сэ си унэцӏэ. Хъыджэбзыцӏэр аращ. Ауэ сызэрысыр Долхэщ. Долхэ, нтӏэ. Уэлэхьи Долхэ Дол. Тыркум дэс мы сымыщӏауэ. Хуэдэхэр Уэ нанэ дыщэ, сэри Молэхэ сарыщӏалэс. Молэхэ. Нтӏэ. Нтӏэ, Шалушки Молэхэ дэсщ. Нтӏэ, нтӏэ, мыст ди Къуажэм и цӏэр Щхьэлыкъуэ Къундэтейщ. Дэри мыбы дыщыщ жыдоӏэ. Фышамэ, фышамэ, мис мыбы фыщыщ. Мыри ди къуажэщ. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, ди къуажэм мы унэхэм зыр сэ къызэптыра? Алыхь уэстын. А, дыдыд мыгъуэ, абыхэмкӏэ къикӏар аӏэ, дыщэм хуэдэхэр. Ахэр радиохэм сытым хуэдэу жиӏэри мыгъуэ, тырку щӏалэхэр, тырку щӏалэхэр жери. Алыхьым фигъэузыншэ, Алыхьым фыздигъэузыншэ, тӏасэ. Амин, жьыщхьэ махуэ ухъу. Сыту фӏы дыдэу адыгэбзэхэри фщӏэрэ? Уэр хуэдэ зы нэхъыжьыфӏым мыпхуэдэ хъуэхъу дахэ зэхэтхыным уэри мыхьэнэшхуэ иӏэ. Жьыщхьэ махуэ ухъу. Иджыпсту жьыкӏэфэкӏэ апхуэдэу мыгъуи щӏагъуэ щыӏэжхэм, тхьэ. Тхьэ щымыӏэжхэ. Фӏыуэ зыхэлъагъуэм куэдрэ и пащхьэм и пащхьэм Тхьэм Алыхьым жиӏэ. утрегъэт. Алыхьым жиӏэ. Тэмам Алыхьым жезыфам. жиӏэ. Алыхьым фыздигъэузыншэ, Алыхьым мис мыпхуэдэу куэдрэ фи нэгу зиужьу фыкъежьу мис апхуэдэу Алыхьым фигъэпсэухэ. Амин. Амин, амин, жьыщхьэ махуэ ухъу. Фыкӏуэ, тӏасэ.